Oboni puila hasteo songchajaknani thangwi tongo salthamni bagwi Kokborok bijap banik. Phainai 21st ni simi 23rd July salmari jora tongnai o banik. Hasteni hastepha Indra Sena Reddy Naloni yak romwi chengsajaknai asalo bijap banik. Srang salo kaisa kokthum panda khlai o kokno saka Kokborok kokrwbai bosongni adongrok. Chwng tini oro Kokborok Sahitya Sabhani wngwi press meet khlai tongo. Tamoni hinba Kokborok bijap twiwi tabukno puila mela ba Kokborok bijap banik hinwi mano. Chwng obo saltham romwi khlainani thangwi tongo, 21, 22, 23. Hwnkhe aboni bisingo 21 tarigo chwng oro chengjaknai chini jora wngkha sarikni 3ta ni theke sanja 8ta jora, chini boi melani jora. Hwnkhe chwng oro motamuti boi melani book stall chwng oro swnam tongo. 16 17ta chini prai chini book stall oro wngnai. Chwng kha khlaio jotto boi porinai, hamjaknai, swinai, khainai jottono o boi melao phaiwi boi paiphaiano poriwano hwnwi chwng kha khlaio. Taibo chwng koihoro jara hachalo tongnai Tripura rajyoni bibinno jagarogo tongnai borokno chwng koihoro norokni media ni bisingtwi borok oro o saltamo phaiwi oro sokphaina wngthung, boi melao jotono phaina wngthung. Hwnkhe se chini Kokborok teibo kuchugo kasanai, swinairok bangnai, chwng teibo jara swinairok borok teibo bwkhao uddog mannai, phan mannai. Aboni bagwi chwng o boi mela khlainani thangwi tongo. Karon chini oro Tripura hasteo omono puila khlainani thang tongo. Boi chini bijap twinai agi wngya kho. Chwng o saltham romwi chini o puilani 21 tarikni salo chini narwai okra wngwi phainai chini Honorable Governor Sri Indra Sena Reddy Nalluji bo phainai, bono puila chini boi melano chengwi rwnai. Aboni bagwi o salo chengmani dino jotono kuthum kaham khe, hohom dodom khe kuthum kaham khe chanai. Ang aboni bagwi koihoro jotono no. Hwnkhe taini salo, 22 tarikni salo hwnkhe chini language tai literature twinai kaisa seminar wngwi tongo. Aro o chini kaham kaham speaker ba resource person phainai, kok sapainai, jemon professor ba bishisto kobi Rameshwar Bhattacharya bobo tongnai, hwnkhe tai kaisa Doctor Nirmal Das. Ex HOD, Bengali department ni. Bobo tongnai. Hwnkhe bo actually bini bo director okoni. Director Nekol. Nekol. Jorao. Tabuk director bo tongo. Hwnkhe aboni yagulo chini Kokborok Sahitya Sabhani no advisor committee ni chairman, bobo aro speaker ba resource person wngwi kok sanai seminar o. Kokborok Sahitya Sabha ba Borok Kokrwbai Bosongের পক্ষ থেকে আজকে যে press meet করা হয়েছে, এর মূল উদ্দেশ্য হলো যে আমাদের আগামী 21, 22 এবং 23শে জুলাই এই 3 দিন ত্রিপুরাতে শুধুমাত্র ককবরকে প্রকাশিত বইপত্র নিয়ে বই মেলা, বুক ফেয়ার কখনো করা হয়নি। So this is the first time we are going to do that. Kokborok সাহিত্য সভার পক্ষ থেকে আমরা 21, 22, 23 এই 3 দিন বইমেলা করতে যাচ্ছি যশোর দেব ভবন যেটা আছে সেখানে। তো এই ব্যাপারে আপনাদের কাছে সমস্ত কিছু বিস্তারিতভাবে বলবেন আমাদের ককবরক সাহিত্য সভার বর্তমান প্রেসিডেন্ট শ্রী রমেশ দেববর্মা। স্যার, সবার একটু পরিচয় দিন। আচ্ছা, ইনি হচ্ছেন রীনা দেববর্মা, executive committee member. আমি বিকাশ রায় দেববর্মা, ককবরক সাহিত্য সভার অ্যাডভাইজারি কমিটির চেয়ারম্যান। ইনি হচ্ছেন রমেশ দেববর্মা, ককবরক সাহিত্য সভার প্রেসিডেন্ট। এরপরে আছেন শর্মিলা দেববর্মা, উনি ককবরক সাহিত্য সভার কালচারাল সেক্রেটারি। এরপরে আছেন বিপ্র কিশোর দেববর্মা, উনি ককবরক সাহিত্য সভার ট্রেজারার।